agus tha mi cinnteach gun còrd e ribh. Is mise Oliver le Siubhal Soirbheach agus tha a' phrògram seo air a bhith sponsaidichte le Cooldrink, ach barrachd air sin a dh'aithghearr. An-diugh tha mi sna h-Eileanan an Iar, gu dearbh ann am Barraigh. Tha mi a' wonderaigeadh dè tha muinntir an àite a' smaoineachadh mun eilean aca. Tha mi airson agallamh a dhèanamh leotha agus tha mi an dòchas gum bi iad càirdeil rium fhìn. Ach mus tòisich mi sin, thoir like dhomh agus subscribe. Hello, dè tha thu ag iarraidh? Am faod mi beagan cheistean fhaighneachd dhuibhse? Chan eil, tapadh leibh. Dèanamaid e. Mar sin, dè na h-ainmean a th' oirbh agus dè na rudan as fheàrr leibh ann am Barraigh? Is dòcha na creagan. An e sin e? Uill, tha iad gu math inntinneach. Is toil leam an amar-snàmh, tha e fortanach gu bheil fear againn air eilean cho beag. Am faod mi beagan cheistean fhaighneachd dhuibh? Dè na h-ainmean a th' oirbh agus dè na pàirtean as fheàrr leibh a bhith ann am Barraigh? Faodaidh, is mise Carolisa. Is mise Ava. Agus am pàirt as fheàrr leam ann am Barraigh, 's e... Chan eil mi cinnteach. Tha an oifis fuirist, bìodach, reòite. No is dòcha an cidhe, bidh sinn a' dol a kayaking an sin. Seadh, tha mi an dùil agad. Cha b' e sin a bha mi a' dol. Tha am video seo air a bhith sponsaidichte le Cooldrink, an deoch as poblaiche san t-saoghal bheir lùth dhut, agus sunnd inntinneil, faireachail, sòisealta agus corporra. Is toil leam am product seo gu mòr agus òlaidh mi a h-uile latha e. Thoir sùil air a' cheangal anns a' bhogsa gu h-ìosal airson 10% dheth a' chiad òrdugh agad. Hello. Oh, hi. Am faod mi beagan cheistean fhaighneachd dhuibhse? Faodaidh. Alright, cool. Dè an t-ainm a th' ort? Is mise Lacey. Agus dè an àite as fheàrr leibh a bhith ann am Barraigh? Càit an rachainn? Dè an àite as fheàrr leibh a bhith ann am Barraigh? Ah, is dòcha ceann-uidhe Aiste Cèic Mhòr. Carson? Chan e a-mhàin gu bheil cèicean mìorbhaileach aig a' bhùth, ach tha an taigh a tha tighinn a-steach a' coimhead iongantach, agus nì mi pure jumping bho àm gu àm, ach na can gu robh mo mhàthair mar sin. Alright, oifis fuirist, stèisean aiseig agus creagan. Cha b' e sin a bha mi a' dol idir. Uill, tha sin gu leòr airson an-diugh, chan eil tuilleadh air fhàgail. Bi cinnteach a bhith a' coimhead air a h-uile video agam agus thoir like dhomh agus fo-sgrìobh.